Bon, ça se passe comment concrètement? Il y a 3 types d'ateliers. Allons, essayons d'être plus concis, savoir ce qui se passe vraiment avec les enfants. Tout simplement, un dessin animé est fait d'une histoire, de sons et d'images. Donc, ils vont rentrer dans un atelier où ils vont écrire l'histoire, manipuler les mots, ils vont faire du son, ils vont faire la bande-son et ils vont créer avec moi les dessins qui vont servir évidemment à l'animation de leur dessin animé. On est en train de voir là. Et donc, vous vous relayez, il y a voilà, c'est votre ami qui s'occupe d'abord de l'histoire? Alors, il y a 3 personnes. Il y a Catherine donc, qui s'occupe de l'histoire, et il y a Juliette Capla qui est comédienne et chanteuse qui s'occupe de la bande-son avec les enfants. Et là, vous me voyez en train d'apprendre à dessiner un ours, l'ours Pompon. Parce que ce sont les enfants qui dessinent. Ah bah évidemment, Oui, le but c'est une création collective où chaque plan, chaque cadrage est fait d'après les dessins, avec les dessins des enfants. On voit derrière, voilà Ève qui est notre infographiste, donc qui fait notre dessin animé Les Sans Soucis, qu'on a amené dans l'aventure avec les enfants. Qu'est-ce que ça apporte à votre avis aux enfants, puisque vous travaillez aussi avec des enfants des cités ou de milieux défavorisés? Que du bonheur, c'est bien simple. D'abord, ça leur apprend énormément de concentration. Ça leur apprend à regarder, ça leur apprend à voir, à écouter, et puis à dessiner, à s'exprimer. C'est un véritable moteur pour la motivation et l'expression des enfants. C'est une école formidable, le dessin animé. Quand il est encadré par des gens professionnels comme nous, on leur apporte vraiment énormément de choses. Et vous voyez un avant et un après? Après ce dessin animé-là, chez les enfants. Bien sûr. C'est vrai? Ah oui. Ils arrivent, ils sont pétrifiés devant la feuille blanche en ce qui me concerne, parce que je leur donne une feuille blanche. Et puis je dis, je ne sais pas faire. Je dis, écoute, avec Caro, t'inquiète pas, tu vas tout savoir faire. Tout ce que tu veux dessiner, moi je vais t'apprendre à le dessiner. Et ils s'expriment. Et effectivement, ils ont appris à dessiner, il faut voir. Hein. Ils ont 4, 5, 6 ans à cet âge-là, on ne sait pas dessiner. Et vous allez voir le résultat, parce qu'on a amené quelques images du dessin animé. C'est absolument magnifique. Alors on aborde évidemment la ligne du dessin, le dessin lui-même, mais également la couleur, puisque suivant l'ambiance lumineuse, il y a des couleurs différentes et voilà. On va voir justement un petit peu un dessin animé une fois terminé.